Ulaon pangolihon anak Manang Pamulihon Boru dalam adat Batak Toba. Adat perkawinan Manang Unjuk. Oleh Insinyur Roland Hutajulu. Ia parjorjor ni ulaon dina pangolihon anak Manang Pamuli Boru nanienet sian angka referensi dohot pengalaman songononma. 1. Patua Hata, Marhori-hori Dingding. 2. Marhusip. 3. Martumpol plus Marhata Sinamot. 4. Martonggo, Maria Raja. 5. Marunjuk, Pesta Unjuk. PATUA Hata, Marhori-hori Dingding. Molo dung masih haholongan angka naposo jala martahi nasida mamungka parsaripeon, mar rumah tangga, naim baru, ianggo nahinan, najolo, mamintor masileanan tanda do nasida umpamana, mandar, sapu tangan, uang, cincin mas dohot na asing. Dungi di paboa nasida matahi nasida itu natoras nabi. Borhat ma pihak paranak mandapoton pihak parboru laho masih tandaan huhut mangkatai mangarang rangi angka naporlu taringotu sangkap nanaeng mardongan saripe anak dohot borui. Alai andorang soi, boy do parjolo pajumpang sahalak bagian borusian pihak paranak dohot parboru, didok mai istilah domu-domu, laho manghatai taringotu balgani sinamot nanaeng pasahaton ni paranak tu parboru, hira-hira songon namandas dasi magoarna. Dung hira-hira adong hadomuan, kesepakatan sementara IP asa borhat pihak paranak mandapoton pihak parboru. Baliksa tahenunga sipata boy pajumpang suhut paranak dohot parboru, alani naung adong hian partondongon nasida ia soi alanunga masih tandaan hian alani pardongan on, manang alani partimbangan na asing. Torop ni paranak naro mandapoton parboru cukup mahira-hira toluripe, nunga termasuk di sisa halak bagian boru. Songon inang parboru manjalo haroro ni paranak isarupa matorokna. Paranak disindang pola mamboan namar miak-miak alai cukup ma makanan ringan. Parboru pendang pola para dehon si panganon, alai cukup ma patupahon kopi manang tes. Parborhat ni paranak tu bagas ni parboru imana, nidokna patua hata manang marhori-hori dingding. Alai molo binerengdo di Pekanbaru on, hira nunga langsung suhut paranak mandapoton suhut parboru dina patua hata, jala pangkatasyan nunga dihatai bohi ni sinamot dohot ulos, songon inang masalah partording ni ulaon, dialap jual do, manang taruhon jual. 2. MARHUSIP. Di parserahan on, nabi nereng ditingki namar husip, nunga dijauh paranak angka raja ni partubu, songoni nang parboru. Paranak nunga mamboan si panganon, jala jumlah ni paranak dohot parboru, si pata nunga hira naeng dos ditingki namar hata sinamot. Molo boy nian unang pola pagodang hu, pihak paranak dohot parboru dina lahu marhusip, holan angka na solhot ma di ontang suhut paranak dohot parboru. Si pata alasan ni paranak dohot parboru imana laho menghargai angka dongan tubuna, unang didok ndang parbinoto nasida taringotu rencana ulaon di ari nanaeng roon. Panghatasyan dison secara garis besar tarsongon on mana binereng di pangarantoan on. Pihak paranak melalui Raja Parhata, pasahaton tu pihak parboru tahini naposo, anak nasida dohot boru ni parboru imana naeng mamungka parsaripeon naim baru nasida. B. Pahantuson hatani domu-domu taringotu balgani sinamot nanaeng pasahaton ni paranak tu parboru. C. Dialaman ni isa ulaon unjuk dialap jual manang ditaruhon jual. D. 3 lembar ulos pasahaton ni parboru tu pihak paranak. E. Andigan martumpol, sekaligus mai ditaringoti tu na marhata sinamot. 3. MARTUMPOLDOHOT marhata SINAMOT. Martumpol. Martumpol lapatana marpadan, marjanji, dijoloni huria dohot dijoloni na torop ala naeng manjalo pasu-pasu parbagason mapangoli dohot boru muli. Dang apala sude huria, gereja patupahon partumpolon. Nadeba, cukup maholan mandaftar natoras ni pangoli dohot natoras ni boru muli tu kantor ni gereja na, dungi di ting-tinghon huria, gereja ima di parmingguon na mangihut. Di huria Kristen Batak Protestan, HKBP, di partumpolon di patupado kebaktian na jempek, singkat somalna di botari manang di parnakok ni mata ni ari. Molo di parserahan onsai di patupadoi di parnakok ni mata ni ari, alana dilanjuton doi anentu na marhata sinamot. Jadwal martumpol di patupadoi sada manang 2 minggu andorang so manjalo pasu-pasu di gereja. Dung sidung martumpol di ting-tinghon huria imai di parmingguon na mangihut 2 hali marturut-turut, ting-ting parjolo dohot ting-ting paduahon. Alai olo doholan sahali ting-ting, ala sompit ni tingki, manang alani pangoli manang boru muli ingkon borhat tugas tu luar kota manang alani partimbangan na asing. Lapatan ni di ting-tinghon di huria, gereja ima songon boa-boa patariason huhut mangalehon tingki tu ruasi, atik beh adong na keberatan disangkap na naeng marbagasi, misalna ala adong dope bogas na manang janji ni pangoli manang boru muli tu halak na asing. Ia ulaon martumpol on ulaon huria doin dan termasuk on ulaon adat. Marhata sinamot. Sinamot ima arta manang barang berharga songon ringgit sitio soara, uang tunai, mas, pinahan, ternak, si pasahaton ni paranak tu parboru di ulaon pangolihon anak pamuli boru.
Alana najolo di bona pasogit sinamot dang sai holan marupahon ringgit sitio soara, uang tunai alai ingkon sai ditambah dope dohot angka barang na arga umpamana, barang mas perak horbo, hoda manang lombu. Alai yang gonua eng ontar lumobi di parserahan termasuk di Pekanbaru on, di pasada nama i marupahon uang tunai. Sinamot on mana nidok ni parboru, songon tuhor ni boru. Di toba somalna ulaon unjuki, pesta, di patupado di alaman, hutan ni paranak didok mai taruhon jual. Jadi sinamot na nilehon ni paranaki polindo itu parboru lapatanan dang dibahen itu namosok biaya pesta. Ido alana ianggo na jolo dina pamuli boru sai na maruntung do parboru molo binereng sian segi materi. Alai ditingki saonarion tumpo ulaon i di alaman ni paranak pihak parboru nunga ingkon manamba itu haporluon perkawinan ni boruna tarlumobi molo ulaon unjuki di alaman ni parboru, dialap jual. Misalna laho melengkapi pakaian dohot perhiasan ni boru nai, ndang hea bituk sian sinamoti, balik sama nambai dope parboru laho mangalehon tusuhini ampang na opat dohot tutulang ni hela ima songon tintin marangkup. Catatan, nani dokna suhini ampang na opat ima. A. Pamarai, ima haha manang anggi ni parborui. B. Si jalobara, si molohon ima iboto ni boru muli. C. Namboru manang pariban ni boru muli, upa parorot. D. Tulang ni boru muli, si jalo todoan. Di parserahan on, pada umumna, manghatai taringotu sinamot, di patupado idung sidung martumpol, ima dibagas ni parborui, jala di goari ma ulaon i marpudun saut. Di son nunga di pasahat paranak patu jolo ni sinamot tu parboru, sebagian besar, hira-hira saotik nai nama sian sinamot i naso di pasahat manang ditinggal hon. Marpudun saut lapatana saut ma ulaon i, jala sude naung ni hataan ni angka natua-tuan dang boy bi munggil-unggil. Molo adong nama ngose boy do gabe mardando. Di ulaon marhata sinamot nunga tangkas sude ditaringoti sahat tu ulaon unjuk songon napada sifon panghatasyan angka naung di hatai ditingki namar husip. Dang mardalan pinggan panungkunan di namar pudun saut manang di namar hata sinamot, jala todoan tu suhini ampang na opat biasanan dang di pasahat dope disi. Ia ulaon marhata, sinamot nunga sipata gabe ulaon nabalga, lumobi molo ulaon unjuk di ari nanaeng roon, nanaeng sipatu paona, antar dawesian hutan ni parboru, misalna di luar ni provinsi, alana hira disi nama parboru berkesempatan laho manjalo singirna. Sasintongna dina marhata sinamot, boydo sesuai honon tutorop ni naginokona, lapatana boydo hula-hula isada manang 2000 sian paranak songon inang sian parboru, hula-hula tangkas nasolot. Fungsi ni hula-hula dina marhata sinamot ima, songon na menyaksihon dohot maniroy ulaon i, atik tung adong panghatasyan di antara pihak paranak dohot parboru na somardomu. Bona tulang, tulang rorobot, hula-hula ni haha anggi dohot hula-hula anak manjaendang pola sada kewajiban ingkon ro manang parsi dohot dina marhata sinamot, alanandang adong dope panghatasyan di sina porlu sahat tu nasida. Torop ni paranak dina marhata sinamot i, boy ma antara 15 tu 20 ripe songon inang torop ni parboru. Dengan do parsi dohot 2-3 ripe dongan sahuta sian na 2 bola pihak. Partording ni namar hata sinamot. Di ari naung binuhul, Roma paranak mamboan indahan nalas dohot namar miak-miak rep dohot namar goarna. Parboru petong ma paradehon si panganon manambay na binoan ni paranaki, ima songon indahan nalas lompan, jagal manuk, rambingan, dengke dohot sayur manambay na binoan ni paranaki. Alana moloholan si panganon na binoan ni paranaki olodon dang cukupi. Molo di parserahan, marhata sinamot di patupadoi dung sidung martumpol. Nasomal, di toba, molo di tingkinanaeng marhata sinamot dung sahat rombongan ni paranak tu alaman ni parboru, laho masahalak boru ni paranaki pabuahon naung sahat nasida, huhut manungkun manang naung rade parborui, manjanghon haroro nasida. Dung rade parborui masuk marombongan ni paranak itu bagas ni parborui huhut mamboan si panganon nabinoan ni nasida i jala di peahon ma di atas meja. Dung masih jalangan jala renta parhundul ni nasida, sahalak sian natua-tua, hira songon protokol, sian paranak manghatahon taringot tu si panganon nabinoan ni nasida. Didok matar songonon, dihamu hula-hula nami, didok ma margani hula-hulai. Disonro do hami marna tampak namardongan tubuh dohot boru nami songonin nang hula-hula nami dohot tulang, manda poton hamu. Mauliate ma di amanta debata pardenggan basai, ala hipas do hamu dapot nami suang songonin nang hami pamoruon munaro manda poton hamu. Siala lasni rohan nami huboan hami do si panganon natabo. Pangidoan nami nian raja nami asa sigati hamuma. Botima, sahalak sian natua-tua ni parboru mangalusi. Tar songonon madidok, di hamu pamoruon nami raja, didok mamargani paranaki, dohot disude uduran muna. Mauliate matututadok tu amanta debata ala hipas do hamu romanda poton hami tu bagas nami on, suang songonin nang hami hipas dapot muna. Songon nanidok munai, diboan hamu si panganon natabo si palas rohanami, mauliate ma di hamu jalaon pesigatan nami ma, dung disigati pihak parboru nabinoan ni paranaki didok ma, nunga sumanbi.
Dung sidung disigati, disuruh parboru ima boruna laho paturehon huhut paradehon si panganon. Laos dohot ma boru ni paranaki paradehon si panganon i. Songoni majo hupa sahat hami. Tauduti petu arimar sogot. Maliate. Horas. Ma.